Masan, itobang nikho pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang, chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni nikho a video seinom pen u hi ahile hin, video a hin semnom pen u hi ahile hin, achesa nikho phabep sunga eimite lah a dinga, jat le nam a dinga thuha sei, chujongle manchah thei tah, jat le nam ngailu tah, Lieutenant Colonel Mon, ama chungchang thu a Mangneo Touthang in thu gihna thu ho ipi ipi ho ahin sempa chu imu soh kei uvin, chule Mangneo Touthang in jong clarification ahin bol in, Colonel Mon in jong alungnat ho jong chu asei e. Tuni nikho hi amani chu adih e, amani chu koi adih e, koi amo e ti ho chu athusei dan hon le athil jih dan hon a chu imu soh kei uva itobang e. Thutan ding vaibol ding ho chun, hiche khosung khat kihen lang, haosa kihen lang le, koi a chu ithemmo diu ham, hiche pa chu imu soh kei u ahi. Tuni a hin abana hitobang hung soh kit nalou ding ahi, ken jong thu kahin seinom e. Adihlou hel chu Mangneo Touthang hi mi bungbua khai ding, mi tillah ding, mi vun lip ding, ti tho chu angaina jong ahipon, mi vun ilip, mi til ilah le mi tha ding tina ahibou in ahi. Chujongle hungtina Kimneo te toh khun khatvei vei kisah thei ji ahi, ama hi akisonna tama tam hin. Chujongle tulai jong Kangpokpi langa lhai lhai e ti thu chu ahi kit in, masanga jong chun min ana chan a, laptop ho chu jong chu ana jepset pi hi. Nam sunga hi apha pha isei diu ahibou in ahi. Ken jong Kuki History Channel kasemna hi thil dang jeh ahipon, Mangneo Touthang jeh ahibou in ahi. Jampi Lal toh YouTuber ho hi amanchah ji het ngai ji ta kei in, CI San sung chungchang ho a video kahin sem ji a le, hiche Mangneo hin Jampi Lal koma hiche self style leader ho pou chu, ama le ama kitung lamkai ho pou, hiche chu koima hetpi lou na kihoupi pi ti ho ahi. Ana gih ji hin, a video jong chu delete nina ti ji ahi, ipi tin nasei ji ham. Jampi Lal hi jani a Mangneo akimupi a interview gabol chu kei jong kalungdong kei hi. Mangneo Touthang in gihna ho ahin nei ji a chu a inchang gih ngam lou a ana um ji hi. Chule ken jong athu a chu kasei nai le, koima chang ma that ding man ding in jong kangansi poi. Ahijongle hin Mangneo in ana kihet de. Nikhat auto chunga ana tou a, jukham khat in, nang hi tha ding kati nahin, kajinu Touthang hi jeh a kahing hoi nahi, tia hung sei chu. Hiche chu ahibou e. Thil adihlou behseh ding bol a le hin, kei hin sol hih jongle, Colonel Mon sol hih jongle, chu chu natoh ding. Kei jong kalung nathu e, khatvei chunga nahin bol, nahin text ji ho chu mi nanuisat in, jat le nam chu nangai naisai poi. Ngailut thei chan a ingailut ding u, sei thei chan isei diu ahi. Chule hiche Colonel Mon toh, Lieutenant Colonel Mon toh, Pu Aaron toh, Pu Doctor Seilen kihouna ho hi, hiche a khun regard akipe poi ti jongle, amaho kikah lah thu hin, chujongle thingnoi ho hi jana neitai ho nei bol soh kei u chula. Amaho bou nei ho man thei lou hi lai in bol ji thu hin. Hiche kala kija be na diu jong umpon. Chujongle, thuchih khat in asei, Kolte thusim ahin, amalik pau, amahajon pau hi, indan chunglang a um in, mei hung kah nai le, naosen ho jong lelhah thei thei in lelhah uvin, asuh akol hon pon ana do uvin, hiti chun pon chunga chun naosen ho chuhsah uvin, chule midang ho chu chuhsah uvin, hiti chun tol tah lai a chu louhel in ana man doh doh uve ti. Amalik pau, amahajon pau chu Ahung kichom lha tan ahile, hiche asoh akol ho sese chun apunu chu tuh louhel in khatvei cheh akhurum uvin ahile, jana ape uvin ahile, hiche a chun, hiche mahajon pau chu toltah lai a chun achun athidoh tai tiu. Society sunga hi kija behseh jong hi thilpha hipon ahi. Hiche Colonel Moon in thu ahin sei hoa kona khu thil tampi hetdoh um ahi. Koiman ka e u e tilou. Chule keiyin kana sei jitan public consultation dinga platform kipeh phat le kaseina a jong um e. Hiche so chungchanga hi eihon chalalna inei uva le hin confession, public confession phaten seiuvin, KNO UPF in nabol lal lai u chu eihon tumkhom ute, iti lamdol a inam u hi ajotna ding khat ijotsah thei diu ham, hiche a kihal o o sang uvin ti chu ken jong kana request na chu ahi. Chujongle tua eiho movement hi stagnant ti chu chet talou hin, hiche hi ilo ding ham, mipi a kona hiche sopa hi irritation ichena diu jong chu aum be pon, chule hiche ijahda uva jongle chun merit to demerit hi tampi aume, chule hiche eiho advantage a ijah diu ahi. Meitei ten Kuki thingnoi ho toh so hi ladoh tauvin tia sepnau jong aume, Naga ten jong sepnau jong aume. Chule hiche hi eihon ajah ji heu hitin, tunia hin thingnoi ho leilei in jat le nam a dinga na atoh theilou pa chu proof, thil mipi hetna imu. Hichu koiin ahin tahlang a, Colonel Moon toh spokesperson teni kihouna a khu imatdoh thei jeng u ahitai. Tua hi grammar la gam idalna diu lampi jong aumpon, thu kisei dan ho chu chu ivet diu ahi. Chule hin miten history toh political science ho mangcha a, hiche a kona thepna chihna ho mangcha a gam adal hin, eihon tunia hi grammar ho, grammar a thucheng ho, hiche a kona hi thil iseitoh tho, iseitoh tho kiti pa hi akichal tapoi. Chule spokesperson teni jong mipi kitahsan sahna ding pa leilei chu angau ahi tabouvin, hichule hiche so agreement hi tun jong vekit lou chun kum 10 mama che be jongleu hen, tutoh ibah uva le hin government in kihoupi kham jong sah lou diu, chule hitia hi kichai diu chu ahi bouvin ahi. Tunia hin ken kana ngaito chu ahile hin, hiche Meitei te 2023 laiya ajao theilou a hi dialogue khat chelha ding ham kati hi. Ahijongle chun, so hin kai kit uvin, chule extension, so extension hin bol kit tauve, lha 6 ma ding, hiche chunga chu ipi ti sei uvem, kithang-at tah a eihon tuchungin tripartite talk ahi kit tai. Government of Manipur jong jao e, iti kit uve. Government of Manipur ajao lou a le chun thil phapen hin, chule Government of Manipur hin qualified match ana pe ahi. Eiho hi Central toh Assam Rifle toh hiche so agreement hi KNO la hon ahin kipohlut hin, hiche a hi eiho le eiho kidou phat uva hi, ibon uva hiche so hi Kuki thingnoi hon ahin kilah khah u hin, hiche a hin, Manipur government ni jao lou a chun ipi ipi soh am, leima talang a leng lhauvin, MC te gakap uvin, Manipur Police Commando hon, aban kit in, Moreh langa ache kit uvin, KNA te gakap kit uvin, aban kit in Saikul langa ahung uvin, Gangpiang mun a chun KRA te ahung kap kit uvin, aban kit na eiho haosa job card boipi ho phai sunga hin kap lih kit uve. Hiche chu amahon Manipur government in, Indian government toh Kuki thingnoi mi hon hitia atuma so agreement nei pa hi iti le kajaovin, abukung u kakhoise dem ti pa hi a chu ajao nom jiu a hiche ana bol u chin achaina in eihon hiche chu ihin jaosah tauve. Hiche Meitei gal dinga chun Manipur integration keh lou ding idei uva le chun hiche amaho hung vel lut kah a chu eihon bol thei thei bol uva, sei thei thei sei diu ahi. Ahijongle hiche seina ding chu central government in chance pe lou jiu jong hintin, aban in amaho hung jaovin so extension chu ihin pan kit tauve. Hiche eihon goju jongle, goju hi eihon muchituna a inei ding u, nisa sat jongle inei ding u, ani ni a chu bol ding toh ding ihet diu ti pa chu ahi. Hiche Colonel Moon contribution hi thil hoitah ahi. Chule Mangneo Touthang in hiche chu nangin nachanga na private na namah ding jong ahipon, Chule hiche thingnoi miho lamkai hoi tin hou e ta nangin Maiphavetna colonial mun chu til lah ding hoi peh nasei pa hi thil dih jong ahipoi, hiche hi nung bol hih in. Chule chingthei tah a nakitham u ahibouve. Ajeh chu mihem lungput akibang poi. Nangho chunga chu kilungnatna le hin silhen ding, tha ding, hiche chu nei masat ngai e, ahijongle lunghan kibol nom lou hi. Hiche tuni nikho hi mihem khat kiti chu koin naphalpeh a, atil nalah ding ham. Hiche chu ngaina jong ahipoi, chule WhatsApp ho, Facebook ho. Hiche a inai tang sita chu thu mo sese ding chu ahipon. Koima chan nang thingnoi mi dan a chomkhat naga um a le, volunteer ho lah a naga khat na le, thingnoi mi min hita chu nahu. Hal khat ga hou a le toksa chu nama a kei hin. Amavang nang nabol pa tabang a chun colonial mun in, KNO le UPF spokesperson teni chuti chun hou hen lang le chun, ichan gei a ma hon de ham anin jong. Ahin kihoulimna kiti ho hi, ikihou thei thei a kihou hin. Hiche chu eima chena, loi le pai a i umna, u le nao a i umna, ahi chu a chu eimite chu, sel sel kiti khal khal jong chu, kingaicha ji lou hi. Chule he u he nao kiti kalval a, pha jong chu umpon, imin masanga doctor ho um chu, chu jong chu, regard bolna ahi jing tabon hi. Chule, Lieutenant Colonel mun ho jong hi. Hita hi eiti loi in jong, kihou lha pat pat jing ahi bou hi. Jat dang te chena chu ahile, sap. Ahi chot bang chu kiti di. Ama kisei jing jong le chun, achalpang vetna le, hiche chu. Ama dinga nopmona tah, jachatna tah tabang khat na kilah ding hi. Jat dang te chu, sel kiti jing hi, ahijongle, hoitah a kikou hi, eiho vang chu, he u, he nao, he pa ta, ikihou kalval uva chu, ithupina u chu umpoi, chu chu hin. Hiche, min, iti nabol le nadei em, nang jong hitabang chun bol in. Tunia hin, sil that nen lang vohcha that jong chu nakilom mo poi, hiche, nathilbol ho hi nakhel mong mong in, chule, hiche, eiho professional chi jong koima cha umpouve, social media hin tham ho, YouTube bol ho hi. Ajeh chu, eihon Eimi Times ho hin, Gosem ho hin, ipi ipi ho hin, magazine ijat bang khat chu, thingnoi mi hon. Hita hi, amo le mo, hung kinel jiuvin, clarification kibol to jiuvin achaina le, hiche news magazine te ho, ahi a le, hiche nitin thusoh, daily newspaper ho kisan gei a, ihin tha ji uva tunia hi. Iti sei da, mi nung iphah lal u hi. Public opinion ho, hiche mipi lunggel ho, express ibolna thei diu, chule iki communicate na diu jong, um thei lou kilai kilhau hi. Hiche hi, nama dinga dihlou tah hin, adih poi dih hih lai e ti ho, ahoi poi ti ho chu eihon isei nom uva le, mun khat na isei thei u hi. Hiche chu amavang hita abolnu bolpa, hita kihou kiti ho hi adih poi, ti pa hi kahin sei hi. Kakipah e.